Notre très sainte mère désolée s'arrache de la sépulture. Ma douloureuse mère, je vois que tu te prépares pour ton dernier sacrifice, la sépulture de Jésus, ton Fils, mort. Résigné à la volonté du ciel, tu l'accompagnes, et de tes propres mains, tu le déposes dans le sépulcre. Pendant que tu places ses membres, tu essayes de lui dire adieu et de lui donner un dernier baiser. Mais tu sens ton cœur s'arracher de ta poitrine. L'amour, tu nies à son corps. La force de ton amour et de ta douleur menace ta vie. Pauvre maman, que vas-tu devenir sans Jésus? Il est ta vie, ton tout, mais la volonté de l'Éternel le veut ainsi. Il te faudra lutter contre deux insurmontables puissances, l'amour et la divine volonté. L'amour te cloue sur place, et tu ne peux le quitter. La divine volonté s'impose et veut ton sacrifice. Pauvre maman, comment feras-tu? Combien je compatis avec toi. Ô ange du ciel, éloignez-la du corps de Jésus, où elle va mourir. Ô prodige, alors qu'elle semble morte avec Jésus, j'entends sa voix tremblante et entrecoupée de sanglots. Fils, fils bien-aimé, c'était le dernier réconfort qui me restait. C'était la seule chose qui adoucissait mes souffrances. Ta très sainte humanité. Je peux m'épancher sur ces plaies, je les adore et je les embrasse. Et maintenant, cela aussi on me l'enlève, parce que la divine volonté l'exige. Je me résigne. Ô Fils, je le veux, mais j'en suis incapable. À cette seule pensée, mes forces m'abandonnent et la vie me fuit. Ô Fils, donne-moi la force de faire cette amère séparation. Permets-moi de laisser tout mon être enseveli avec toi, et que ma vie devienne ta vie, tes souffrances, tes réparations, et tout ce que tu es. Seul un échange de vie entre nous peut me donner la force de faire le sacrifice de te quitter. Mère douloureuse, tu te penches une dernière fois sur ce corps. Tu reposes ta tête sur sa tête, tu y places tes pensées et tu embrasses sa tête. Tu prends sur toi ses épines, ses afflictions, ses offenses et tout ce qu'il a souffert dans sa très sainte tête. Oh, combien tu aimerais animer l'esprit de Jésus avec ton esprit, lui donner vie pour vie. Tu te sens déjà reprendre vie, à présent que tu as pris les pensées et les épines de Jésus dans ton esprit. Mère douloureuse, je te vois embrasser les yeux sans vie de Jésus, et tu es accablée de chagrin, en voyant que Jésus ne te regarde plus. Combien de fois le regard de ses yeux divins t'a transporté de joie, en te ramenant de la mort à la vie? Il ne te regarde plus à présent, et tu te sens mourir. Tu places tes yeux sur les yeux de Jésus. Tu fais tien ses yeux et ses larmes. Tu fais tienne l'amertume de son regard. Tu fais tienne les souffrances qu'il a endurées aux mains des créatures par leurs offenses, leurs insultes et leurs railleries. Ma mère au cœur transpercé, tu embrasses ses très saintes oreilles. Tu l'appelles encore et tu lui dis: Mon fils, est-il possible que tu ne m'entendes plus, toi qui répondais à mon moindre soupir? À présent, je pleure
Je t'appelle et tu ne m'entends pas? Ah, l'amour vrai est le plus cruel des tyrans. Mon fils, je fusionne mes oreilles avec tes oreilles. Je fais mien tout ce que tes très saintes oreilles ont souffert, spécialement l'écho de toutes les souffrances qui ont résonné en elles. Ce n'est qu'ainsi que tu pourras me donner la vie avec tes peines et tes souffrances. En disant cela, la douleur et la souffrance de ton cœur grandissent tellement qu'elles te laissent immobile et sans voix. Ma pauvre maman, combien je compatis avec toi, combien de morts cruelles tu souffres. Mère douloureuse, la divine volonté s'impose et te presse d'agir. Tu regardes sa très sainte face, tu l'embrasses et tu dis: Fils adorable, comme tu es défiguré. Si l'amour ne me disait pas que tu es mon fils, ma vie et mon tout, je ne te reconnaîtrais plus dans cet état. Ta beauté naturelle a été transformée en difformité, tes joues rosées sont maintenant livides. Fils bien-aimé, ta face si belle, qui irradiait la lumière et la grâce, car te voir et être béatifié ne faisait qu'un, s'est changé en un masque mortuaire. Fils, comme tu es brisé, quel horrible travail le péché a opéré sur tes très saints membres. Oh, combien je voudrais te rendre ta beauté originelle. Je veux unir mon visage au tien et le tien au mien. Je veux partager tes coups, tes crachats et tes railleries et tout ce que tu as souffert dans ta très sainte face. Ô fils, si tu veux que je vive, donne-moi tes souffrances, ou je vais mourir. Ta douleur est si grande qu'elle te suffoque et étouffe tes paroles, et tu restes comme éteinte sur la face de Jésus. Pauvre maman, comme j'ai pitié de toi. Mes anges, venez aider ma maman. Sa souffrance est infinie. Elle l'inonde, elle la suffoque. La vie et la force lui manquent pour continuer. Mais la divine volonté brise les vagues qui l'envahissent et la ramène à la vie. Tu lui donnes un baiser sur la bouche et tu goûtes sur tes lèvres l'amertume du fiel. Tu lui dis en sanglotant: Mon fils, dis une dernière parole à ta maman. Est-il possible que je n'entendrai plus ta voix? Toutes les paroles que tu m'as dites durant ta vie percent mon cœur, comme des flèches enduites de souffrance et d'amour. Tu es muet, et ces flèches tournent dans mon cœur brisé, lui infligeant mort après mort, comme si elles voulaient te forcer à me dire une dernière parole. Mais comme tu ne parles pas, elles me blessent et me disent: Tu ne l'entendras plus, tu n'entendras plus sa douce voix, tu n'entendras plus la mélodie de sa parole créatrice, cette parole qui crée en toi autant de paradis que de mots qu'il disait. Oh, mon paradis est terminé, et il ne me reste que l'amertume. Ô fils, je veux te donner ma langue pour redonner vie à la tienne. Donne-moi tout ce que tu as souffert dans ta très sainte bouche, l'amertume de ton fiel, la soif brûlante, tes réparations et tes prières. Par la puissance de ces souffrances et en entendant ta voix, ma souffrance sera plus supportable et je serai capable de vivre par la grâce de tes souffrances. Mère douloureuse, je vois que tu te hâtes, car le sabbat approche, et ceux qui t'accompagnent
veulent fermer le sépulcre. Avec des gestes rapides, tu touches les mains de Jésus. Tu les prends entre tes mains et tu les embrasses. Tu les presses contre ton cœur. En fusionnant tes mains dans les siennes, tu fais tiennes les souffrances et les plaies de ses mains très saintes. Tu regardes les pieds de Jésus et tu vois les plaies cruelles causées par les clous. Tu fusionnes tes pieds dans les siens et fais tiennes leurs plaies. Tu t'offres toi-même à la place de Jésus pour courir après les pécheurs et les arracher à l'enfer. Ô mère éplorée, tu fais maintenant tes derniers adieux au cœur transpercé de Jésus. Tu restes là, sans bouger. C'est la dernière souffrance pour ton cœur de mère. Déjà, tu sens ton cœur s'arracher de ta poitrine par la force de ton amour et de ta souffrance. De lui-même, ton cœur s'envole pour aller s'ensevelir dans le cœur sacré de Jésus. Tu sens que tu n'as plus de cœur et tu as hâte de prendre en toi le très saint cœur de Jésus. Avec son cœur, tu prends son amour rejeté par tant d'âmes. Tu prends ses ardents désirs. Resté sans réponse à cause de l'ingratitude de l'homme, tu prends les douleurs et les souffrances de son cœur très sacré, qui te gardera crucifié ta vie entière. Tu regardes la plaie béante. Tu l'embrasses et tu lèches son sang. Tu sens couler en toi la vie de Jésus et tu reçois la force nécessaire pour cette cruelle séparation. C'est avec cette force que tu l'embrasses et que tu permets à la pierre sépulcrale de l'enfermer. Ma mère douloureuse, je te prie en pleurant de ne pas permettre que Jésus soit soustrait à nos regards. Laisse-moi d'abord m'enfermer en lui pour que sa vie devienne la mienne. Si toi, l'Immaculée, la toute sainte, la pleine de grâce, tu ne peux pas vivre sans Jésus, je le peux moins encore, moi qui suis pécheresse, faible et pleine de misère. Comment pourrais-je vivre sans Jésus? Ô mère douloureuse, ne me laisse pas seule, prends-moi avec toi. Mais d'abord, fusionne mon être tout entier en Jésus. Débarrasse-moi de tout ce qui est en moi pour que je puisse y mettre Jésus comme tu l'as fait en toi-même. Sois d'abord pour moi une mère, comme Jésus t'a faite mère de toute l'humanité sur la croix. Que ton cœur maternel soit touché par mon extrême pauvreté. De tes mains maternelles, enferme-moi entièrement en Jésus. Enferme dans mon esprit les pensées de Jésus, et qu'aucune autre pensée n'y entre. Enferme les yeux de Jésus dans les miens, pour qu'il ne quitte jamais ma vue. Enferme ses oreilles dans les miennes, pour que je puisse toujours l'entendre et accomplir en toutes choses sa très sainte volonté. Fusionne sa face avec mon visage, et en regardant cette face défigurée par amour pour moi, que je puisse moi aussi l'aimer, lui dire mon affection et lui faire réparation. Ô maman, fusionne sa langue avec la mienne, que je puisse parler, prier et enseigner avec la langue de Jésus. Fusionne ses mains avec les miennes, pour que mes mouvements prennent vie de ses mouvements, et mes œuvres de ses œuvres. Fusionne ses pieds avec les miens, pour que chacun de mes pas apporte la vie, le salut, la force et le zèle à toutes les créatures. Ô ma douloureuse mère, laisse-moi embrasser le cœur de Jésus et goûter le très précieux sang qui en coule.
Laisse-moi enfermer son cœur dans le mien. Donne-moi la grâce de vivre de son amour, de ses désirs et de ses souffrances. Lève la main droite rigide de Jésus avec ta main pour qu'il puisse me donner sa dernière bénédiction. Tu laisses la pierre sceller Jésus dans sa tombe. Tu embrasses douloureusement le sépulcre. Tu lui fais en pleurant tes derniers adieux. Mais ta tristesse est si grande qu'elle t'empêche de bouger, et tu restes là, pétrifié. Ma douloureuse mère, avec toi, je dis adieu à Jésus. Avec toi, je pleure. Je veux montrer ma compassion envers toi. Je veux te tenir compagnie dans ton amère douleur. Je veux rester à tes côtés pour te dire une parole de réconfort. Je veux te donner un regard d'amour pour chaque soupir, chaque serrement de cœur, chaque douleur. Je veux rassembler tes larmes. Et si je te vois défaillir, je veux te soutenir dans mes bras. Je vois que tu dois rentrer à Jérusalem par le même chemin que tu as suivi ce matin. Après quelques pas, tu vois la croix sur laquelle Jésus a souffert et est mort. Tu cours vers elle pour l'embrasser et en voyant cette croix couverte de sang, les souffrances endurées par Jésus te reviennent, les unes après les autres, dans le cœur. Tu t'exclames en sanglotant. Ô croix, pourquoi devais-tu être si cruel envers mon fils? Ah, tu ne l'as épargné en rien? Quel mal t'avait-il fait? Tu n'as pas permis à sa douloureuse mère de lui donner même une gorgée d'eau lorsqu'il l'a demandé. À sa bouche desséchée, tu as donné du fiel et du vinaigre. Mon cœur brisé se liquéfiait et je l'aurais offert pour étancher sa soif. Mais je n'ai reçu que la souffrance de me voir rejeté. Oui, crois, tu es cruelle, mais sainte. Tu as été divinisée et sanctifiée par ton contact avec mon Fils. Que la cruauté que tu lui as montrée soit changée en compassion pour l'humanité misérable. Au nom des souffrances qu'il a endurées sur toi, implore la grâce et la force pour les âmes souffrantes, afin qu'aucune ne se perde à travers les tribulations et les croix. Les âmes me coûtent trop, elles me coûtent la vie de mon Fils, Dieu. Ô croix, c'est à titre de co-rédemptrice et de mère que je les lie à toi. Tu redonnes encore des baisers à la croix avant de partir. Pauvre maman, comme j'ai pitié de toi. De nouvelles souffrances surgissent à chaque pas que tu fais et à chaque personne que tu rencontres. Tes souffrances augmentent et deviennent plus amères, comme des vagues qui t'inondent et veulent te noyer. Tu sens à chaque instant la vie t'échapper. Encore quelques pas et tu arrives à l'endroit où tu as rencontré Jésus ce matin. Tu l'as vu, portant le poids énorme de la croix, épuisé et ruisselant de sang. Il portait sur sa tête une couronne d'épines qui frappait contre la croix, en lui causant chaque fois des douleurs mortelles. Jésus cherchait de la pitié dans ton regard, mais les soldats vous ont refusé à tous deux ce réconfort. Ils l'ont repoussé et, provoquant sa chute, ils lui ont fait répandre un sang nouveau. Le sol est maintenant tout couvert de son sang. Tu te jettes par terre
pour embrasser son sang, et tu dis: mes anges, venez, veillez sur ce sang, ne permettez pas qu'une seule goutte soit piétinée ou profanée. Ô maman, ma douloureuse mère, le sang de Jésus n'est plus répandu dans les rues de Jérusalem, mais il est maintenant versé dans les tabernacles, et je veux t'imiter en toutes choses. C'est pourquoi j'appelle les anges en ton nom, et je les envoie garder les tabernacles, afin qu'aucune main profane n'ose les toucher. Ce sont alors les anges qui mettront en fuite tous ceux qui voudront offenser Jésus dans sa présence sacramentelle. J'enverrai sur leurs ailes les sentiments de mes désirs, de mes affections, de mes pensées et de mon être tout entier. De cette manière, si quelqu'un devait tenter de l'offenser, par le battement de leurs ailes, les anges enverront mes sentinelles faire des actes de réparation pour les offenses que Jésus a souffertes. Mère douloureuse, permets-moi de te donner ma main, de te relever et te réconforter. Tu poursuis ta marche, et ce sont de nouvelles souffrances. Tu vois partout des traces de sang qui te rappellent les souffrances de Jésus. Tu hâtes le pas pour aller t'enfermer dans le cénacle, et je m'y enferme avec toi. Mais mon cénacle est le cœur très sacré de Jésus. Je veux sortir de ton cœur pour me reposer sur tes genoux maternels et te tenir compagnie en cette heure d'amère désolation. Je ne veux pas te laisser seule dans une si grande douleur. Ô mère désolée, regarde ta petite enfant. Je suis trop petite pour être toute seule, et je ne veux pas vivre ainsi. Prends-moi sur tes genoux, et tiens-moi dans tes bras. Sois pour moi une vraie mère. J'ai besoin de direction, d'aide et de soutien. Regarde ma misère, et pleure sur mes plaies. Si tu me vois distraite, serre-moi bien fort contre ton cœur maternel, et ramène en moi la vie de Jésus. En te priant, je fixe mon intention sur tes amères souffrances. Je me sens traversée de part en part. Je vois qu'en bougeant ta tête, tu sens que les épines de Jésus que tu as prises s'enfoncent de plus en plus. Les épines des péchés de nos pensées entrent dans tes yeux. Elles te font pleurer des larmes de sang. En pleurant, tu portes la vision de Jésus dans tes yeux et tu vois tous les péchés de l'humanité. Oh, quelle amertume il te cause! Combien tu comprends tout ce que Jésus a souffert, puisque tu portes ses propres souffrances dans ton cœur. Mais une souffrance n'attend pas l'autre. Tu tends l'oreille, et l'écho des voix pécheresses des hommes t'assourdit. Chaque voix offensante et discordante passe de tes oreilles à ton cœur pour te transpercer, et tu répètes ce même douloureux refrain. Fils, combien tu as souffert! Ô mère douloureuse, combien j'ai pitié de toi. Permets-moi d'essuyer ton visage baigné de larmes et de sang. Je recule en le voyant couvert de bleu, méconnaissable et d'une pâleur mortelle. Je comprends. Ce sont les tortures de Jésus que tu as prises sur toi. Ces tortures te font terriblement souffrir. Lorsque tu bouges tes lèvres pour prier ou pousser un soupir de ta poitrine en feu, tu sens ton souffle rendu amer et tes lèvres desséchées par la soif
de Jésus. Ma pauvre maman, combien j'ai pitié de toi. Tes souffrances augmentent et semblent s'accroître les unes, les autres. Je prends tes mains dans les miennes et je les vois percées de clous. Tu ressens aussi la souffrance dans ces mains lorsque tu vois les homicides, les trahisons, les sacrilèges et tous les maux sortis des mains des hommes. Toutes ces actions répètent les coups, agrandissent les plaies et aiguisent tes souffrances. Combien j'ai pitié de toi. Tu es la vraie mère crucifiée, et même tes pieds n'échappent pas aux clous. Tu sens tes pieds non seulement transpercés, mais déchirés par tant de pas mauvais, et par les âmes qui courent vers l'enfer. Tu cours après elles pour les empêcher de tomber dans les flammes infernales. Mais ce n'est pas tout, ô Mère crucifiée. Toutes tes souffrances coulent ensemble dans ton cœur et le transpercent, non pas avec 7 glaives, mais avec des milliers et des milliers de glaives. Le divin cœur de Jésus enferme en toi tous les cœurs et englobe en lui-même toutes les palpitations. Et la palpitation divine répète « âme, âme ». Par cette palpitation, tu sens couler en toi tous les péchés, et il te semble mourir. Et par la palpitation « amour », tu sens en toi revenir la vie, et tu alternes ainsi continuellement entre la vie et la mort. Mère crucifiée, je te regarde et partage tes souffrances. Il n'y a pas de mots pour les décrire. Je veux changer mon être tout entier en langue et en voix pour te témoigner de la compassion. En comparaison de tant de souffrances, ma compagnie ne compte pour rien. Aussi, j'appelle les anges et la très sainte Trinité pour t'entourer de leurs harmonies, de leurs délices et de leur beauté, pour te témoigner de l'empathie et soulager ton amère douleur. Je les prie de te porter dans leurs bras et de te rendre en amour toutes tes souffrances. Ô Mère douloureuse, je te remercie au nom de toutes les âmes pour tout ce que tu as souffert. En souvenir de ton amère souffrance, je te supplie de m'aider à l'heure de la mort. Viens, lorsque ma pauvre âme se verra seule et abandonnée de tous. Viens, lorsqu'elle souffrira des milliers d'angoisses et de peurs en retour pour toutes les fois où je t'ai tenu compagnie. Viens, aide-moi, reste avec moi, pourchasse l'ennemi. Lave mon âme de tes larmes et revêt-moi du sang de Jésus. Habille-moi de ses mérites et de tes souffrances. Couvre-moi des œuvres et des souffrances de Jésus. Par la puissance de ses souffrances et de tes douleurs, ôte de moi tout péché et donne-moi un pardon complet. Et quand j'exhalerai mon âme, reçois-moi dans tes bras, cache-moi sous ton manteau au regard de l'ennemi. Emmène-moi au ciel et place-moi dans les bras de Jésus. Puissions-nous toujours être en cela d'un même esprit, ma chère maman. Et maintenant, je te prie, tout comme je t'ai tenu compagnie aujourd'hui, de tenir compagnie à tous les mourants. Sois une mère pour tous. Combien ils ont besoin de toi en ces derniers instants.
ne leur refuse pas tes soins maternels. Une dernière parole avant de te quitter. Je te supplie de m'enfermer dans le sacré cœur de Jésus. Veille sur moi, Mère douloureuse. Garde-moi toujours enfermée dans ce divin cœur, afin que, même si je le voulais, je ne puisse pas en sortir. Ô maman, avec cette prière, j'embrasse ta main et tu me bénis. Que la Vierge Marie et son divin Fils nous bénissent.